kuulate veebiraadiot lihtsalt ja keerutamata. Tere taas, kallid veebiraadio kuulajad. Saates osalevad eestis.com peatoimetaja Mihkel Johannes Paimla, Tere! MTÜ Konservatiivne Eesti juhatuse liige ja Võru linnavolikogu liige Kertu Luisk, Tere! ajakirjanik ning tõlkija Tõnu Kalvet, Tervist! ettevõtja ja kirjanik Harri Raudvere. Tere! Saates külas sundüürnik Andres Kütt. Tervist! Saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudija on konservatiivne mõtiskleja. Selles saates avaldame vaid oma isiklikke mõtteid ja seisukohti. Alustame saatega. Nädalaga olen mõned mõtted kirja pannud, mille ma nüüd tein toon ja siin saates läbi arutame. Sundüürnikud. Ülekohus võimude poolt. Juba 1991 aastal, mil Edgar Savisaare valitsus oli võimul, sai 13. juunil Liia Hänni ja teiste poolt heaks kiidetud omandireformi aluste seadus. Järgnes aastakümnete jooksul vähemalt 70 000 inimese sunniviisiline väljatõstmine, kellest paljud olid nõukogude ajal siin olles korteri või maja välja ostnud. Õigusjärgsed omanikud, kellelt suur osa olid kauged välismaa sugulased mitmendast põlvest, kolisid inimeste elamutesse sageli pärast psühhoterrorit. Üks traagiline juhtum puudutas Lepo Sumerat, kes oli 1991 aastal kultuuriminister. Ta hukkus südameataki tõttu 2000. aastal ning tema tütre sõnul mängis omandireformiga seotud võitlus korteri pärast sellest suurt rolli. Paljude jaoks muutus elu veelgi raskemaks, kui 2004 aastal lõpuks kaotati üüri piirmäär. Selle vastu käis võitlus enam kui pool aastat. Tänaseks on sundüürnike teeme taas aktuaalne, kuna lähenevad kohalikud valimised ning sundüürnikud on jäetud sageli täiesti üksi. Samal ajal tõstetakse üüri järjepidevalt. Milline peaks olema sundüürnike edasine tulevik teie arvates? Kuidas kommenteerite? Ja siinkohal annaks Tõnu sulle sõna. Palun. Võib öelda tagantjärele targana, et üht ülekohut kõrvaldades tekitati uus ülekohus. Sest tookord ju, nagu sa õigesti märkisid, said elamispinnaga nii-öelda lehma-lellepojad, kes olid väga kauged sugulased ja kellel ei olnud nagu midagi pistmist selle elamispinnaga, mis neile tagastati. Paljudele see oli nagu lotovõit, mis kukkus sülle. Ja samas inimesed, jah, kes olid aastakümneid raha paigutanud oma elamispinda, tõsteti välja. Võib öelda, et see oli osa toonasest ühiskonna lõhestamisest ja ühiskonna nõrgestamisest, sest mäletatavasti tookord ju ka hävitati mitmed Eesti majandusharud, tööstusharud, tulid sisse välisinvestorid nii-öelda, kes ostsid kokku. Ja kui olid kokku ostnud meie ettevõtted, siis panid seisma ja niimoodi hakkasid oma kaupa tooma. Sundüürnike tekitamine oli niisiis üks osa suuremast pildist, aga küsimus on, mis on selle lahendus ja lahendus on minu meelest suhteliselt lihtne, kui on olemas poliitiline tahe ja on olemas selline sundüürnike või üürnike esindusorganisatsioon nagu Kristiine üürnike ühendus. Ja selle esimees, võib öelda ka asutaja, Henn Leetna, vana RSP-lane, omal ajal leidis koos oma aatekaaslastega väga lihtsa lahenduse sellele küsimusele. Selleks tuleb lihtsalt muuta eluruumide erastamise seaduse 3. paragrahvi 5. lõike 4. punkti. Ja sinna tuleb lisada lihtsalt üks lause. Ma loen selle ette. Ma kirjutasin selle igaks juhuks välja, selle paranduse. Tagastatud eluruumide üürnikele antakse erastamiseks samaväärsed eluruumid samas linnaosas, sulgudes siis maal elukoha lähedal, või hüvitatakse tekitatud kahjud rahaliselt. Punkt. Nii lihtne see asi ongi. Ja väita, et nüüd 35 aastat pärast Eesti Vabariigi taastamist seda raha ei ole, see on otsene vale. Kui oleks tahetud, siis see raha oleks leitud selle 3. sajandi jooksul kindlasti. Ja mõtleme, kui palju on raha kuulutatud mujale. On siis toetatud Ukrainat
teadmata, kuhu see raha läheb, on siis summitud raha rohepöördesse, õhku on müüdud ja ostetud, samuti on toetatud LGBT igasugu sündmusi, näitusi ja muud agitproppi ja ostetud riigi omavalitsusasutustele Bill Gatesi firmast Microsoft tasulist tarkvara, kuigi selle vabavara ostmisega oleks juba saanud kokku hoida 135 miljonit eurot 10 aasta jooksul. See tähendab, et raha oleks olnud, kui oleks tahetud leida. Ja need inimesed, kes on asjata kannatanud kõik kolmandik sajandit nüüd, need oleks saanud endale uue elamispinna. Ja omal ajal oli selle küsimuse eest võitleks ju Keskerakond, sest Keskerakond lootis ja paljuski õigusega, et sundüürnikud lähevad tema selja taha, toetavad, annavad hääle. Ja Keskerakonnas olidki ka päris kõrgel kohal sellised inimesed, kes olid ise sundüürnikud, kes olid süütult kannatanud, kõige tuntumad nendest Heimar Lenk ja tema õde Marika Tuus-Laul. Nemad siis rääkisid õiget juttu ja said ka hääli, aga lõppkokkuvõttes sundüürniku olukord sellest ei muutunud. Ja nüüd, kus osa sundüürnikke on juba ära surnud, osa on saanud endale ise ostnud uue elamispinna, nende hulk on vähenenud ja ükski poliitjõud nagu ei viitsigi nendega enam tegeleda. Nad on nagu maha kantud selline ressurss, kui küüniliselt öelda. Sellepärast oleks hea, kui leitaks uus poliitjõud, kes hakkab seda asja ajama ja mitte lihtsalt valimiste eel, vaid pidevalt hakkaks ajama. Et tekiks selline survegrupp. Nii palju siis minult algatuseks. Aitäh sulle, Tõnu. Kertu. Ja aitäh. Ma olen olnud muidu hästi selline aktiivne meediajälgija ja mingi hetk tekkis paus seoses sellega, et ma läksin õppima ajakirjandust, suhtekorraldust, siis ma sain aru, kui illusioon see on, mida meedia meile kajastab. Aga seda sundüürnike teemat ma ei olnud meediast rehvanud niimoodi. Minu esimene kokkupuude, et jah, Mihkel on sel teemal nagu rääkinud, sundüürnikud, aga seda sisulist poolt mina sain teada alles nüüd, kui Timo jagas seda filmi Verised majad ja siis kuidagi see mõjus väga raskelt, sest mõtlen, meie seas on inimesed, kes on läbi teinud sellise asja, kodu, mis on püha, sellega on ümber käidud, nagu see oleks mingi lihakäntsakas sinna-tänna, on ju. See on kellegi jaoks ikkagi su selline väga-väga tähenduslik paik. Ja see lihtsalt röövitakse. See selline hingehaav, mina mõtlen, kuidas sa elad ühiskonnas edasi, toimid selle riigi osana, kui sa tead, et jaa, näod on vahetunud, aga mentaliteet on sama. Ja kui nüüd ma jälgin siit samast, mis toimub Nursipalus, siis seda sama Nursipalu saab võrrelda küüditamisega, saab võrrelda selle sundüürnike asjaga. Sa tahad oma kodus edasi olla, aga see elu tehakse võimatuks. Mina elan siin linnulennult ikka kilomeetreid sellest harjutusväljast, aga mul on tuppa kuulda need paugud. Seal koha peal inimestel majad värisevad, mõrad on seintes. Seda kinnisvara seal müüa on üsna keeruline ja sa saad riigile müüa, on ju. Aga see ei ole ka päris niisama lihtne, sest et see sammune riik võib sind ka üle lasta. Sest eelmise laienduse aegu antud lubadused kõik siiamaani ei ole täidetud, kuigi pea 12 aastat on möödas sellest. Et ma kuidagi tunnen, et ja meid, kes me siis pöörame nendele teemadele tähelepanu, viime ennast kurssi, meile siis öeldakse, et meie kuidagi nagu lõhestame ja tekitame mingit pinget riigi vastu või valitsuse vastu, siis mis tahes sõnu kasutatakse, siis mina tunnen, et ei, et kõik sellised protsessid, mis siin ajaloos on aset leidnud, iga sellise jamaga tekib meie ühiskonnas grupp inimesi, kes tunnevad, et see ei ole meie riik. Ja Tõnul on päris huvitav lipp, mis ka näitab, et jah, sisepagulus sõna kasutas Tõnu ennest, kui me rääkisime sellest lipust. Aga sissejuhatuseks jah, ma väga pikalt ei tahagi rääkida, sest ma ei ole sel teemal asjatundja ja sellest ongi vähe võimalik teada, sest seda teemat ei kajastata meil meedias. Kõik muudel teemadel võib rääkida, saateid on seinast seina, aga see, mis puudutab meid, inimesi meie seas ja nii olulisel teemal, tundub, et päris paljudel meil nendest, kes on meil võimul, on kuskil ikkagi miskit nagu kripeldab, et nad ei taha sel teemal rääkida, ju on endal ka mingid seosed ja luukered kapis.
ja see ei ole nagu toimiva riigi normaalne osa. Aga aitäh, praegu annan sõna edasi. aitäh. Mihkel, palun. Ja aitäh. Ma alustaks kõigepealt Kertu osundustest, et siin olukord nagu viimastel aastatel see Nursipalu teema, et see oli nüüd, ma võin eksida, oli see eelmine või üle-eelmine aasta, kui sellest sundüürnike grupis näiteks sai räägitud, siis oli seal nii mõnigi, kes ütles, et Nursipalu asja ei saa sundüürnikega võrrelda, sest et neile makstakse kompensatsiooni. Aga kui sa tagantjärgi vaatad, et see kompensatsioon ei ole mitte midagi väärt, siis mingis mõttes ikkagi on omavahel seotud, kuigi jah, vastab küll tõele, et sundüürnikud, kes üle 30 aasta on sellises ebaõiglases olukorras olnud, et neile ei makstud ju mitte midagi, lihtsalt tõsteti tänavale ja siis pidid omadest reservvahenditest või siis oma tuttavate kaudu leidma uue sellise pinna, kus üldse edasi elada ja teinekord see mõjuski inimestele väga frustreerivalt, nagu siin saate alguses sai öeldud, et Lepo Sumera oli aastaid võidelnud selle nimel, et tema elamu jääks korterina alles, aga enne seda, kui kohus tegi otsuse, ta läks teise ilma ja see oli erakordselt traagiline lugu ja praegu, nii palju kui ma seda lugu hilisemast ajast mäletan, siis 2017. aasta paiku ikkagi leiti, et tuleb Sumerat sealt kesklinna korterist välja tõsta, nii et see näitab, kui amoraalseks on meil õigussüsteem muutunud. Tulles Tõnu osunduse juurde, siis tal on õigus. Lenk ja Tuus-Laul olid 2003. aastast need Keskerakonna ühed silmapaistvad poliitikud, kes sundüürnike teemat tõid Riigikokku ja rääkisid sellest ühes ja teises kohas. Ja teadupärast 2005. aasta ja 2007. aasta vahel oli ju Rahvaliidu, Keskerakonna ja Reformierakonna valitsus, aga nagu me teame, siis toonane justiitsminister Reformierakonnast Rein Lang tahtis veel laiendada seda nende pärijate ringi, kes Balti sakslaste kaudu oleks saanud siis korterid omale erastada. Tookord see seaduseelnõu läks sügisel küll läbi, aga president Arnold Rüütel oma viimaste sammudena lasi selle Riigikohtusse viia. Riigikohus tühistas nagu selle teatava paragrahvi, mille alusel siis nagu see õigus kukkus selliselt ära, aga sel hetkel oli selge, et need jõud, kes seda parempoolset lausküüditamist läbi viisid, Reformierakond, Isamaaliit, Res Publica, et nende hääled olid suuremad, kui oli keskil Rahvaliidul ja hiljem liitunud sotsiaaldemokraatil. Ometigi, nagu me teame, 90-ndatel olid sotsiaaldemokraadid toonase nimega mõõdukalt vägagi selle omandireformi aluste seaduse poolt ja miks muidu sai siin saates mainitud Liia Hänni nimi, sest tema oli 91. aastal selle seadusega väga tihedalt seotud, olles ülemnõukogus, hiljem ta oli reformiminister, kuni siis tuli 95. aastast Tiit Vähi valitsus, nii et tänu temale sai nagu sellised, ütleme, õõvastavad asjad 90-ndate esimeses pooles ka sinna seadusesse sisse kirjutatud. Aga nüüd, kui rääkida tänasest olustikust, siis tuleb jah välja, et Riigikogu ei taha sellest enam üldse rääkida, aga me teame ju seda, et sundüürnikke on vähemasti tuhandeid, võib-olla mõnikümmend tuhat, kes veel elavad, me ei tea täpset arvu, et siin ajad on muutunud ja kõik sellised asjad, aga nad ei ole kindlasti meie ümber kadunud ja oluline on siin öelda, et me ei tea, millega see Eesti jutumärkides edulugu lõpeb, aga ma tean seda, et sellisel kujul nagu sellist ebaõiglust tehti, et see on täiesti vale, kuidas seda 90-ndatel tehti ja selle üks kompenseerimisvõimalus oleks see, kui praegu me vaatame näiteks Tallinnat. Tallinnas on olukord niisugune, et mõned elamuvara ametnikud ei tunnista isegi enam, et on sundüürnikke olemas. Tõsi, lepinguid tehakse nendega veel 5 aastaks, alates nüüd siin sellest aastast kuni siis 2030-ndani, aga edaspidi ei pruugi nad enam üldse lepinguid saada, rääkimata siis sellest, et kas neil siis üldse enam õigust korterit erastada on. Me räägime siin sellest, et 2008. aastast siin Loopealse kandis on, ütleme, päris palju sundüürnikke, kes on saanud endale
üüripinna, no siin on ka muidugi noori peresid ja teisi inimesi, aga me räägime ennekõike sundüürnikest, kes on siin olnud kui mitte rohkem, siis vähemalt 17 aastat, aga selles osas on ju täiesti ka selge, et nad on ju tegelikult suuremas ulatuses üüriraha nagu kinni maksnud ja selle koha pealt võiks ju öelda isegi, et korteri eest on ka raha juba välja makstud, aga ometigi haldur või siis ütleme, haldusfirma nõuab, et mitte mingil juhul ei tohi ise ehitustöid korteris teha, see on üks punkt. Teine asi on see, et ei ole võimalust korterit omale saada, mitte mingisuguse erastamise ega mingi muu sellise ütleme, võileiva hinnaga sarnaselt sellele, mida 90-ndatel poliitikud omavahel tegid. Näiteks meenutame Toomas Hendrik Ilvese võileiva hinna eest saadud korterit vanalinnas, siin mitmed teised nimekad toonased poliitikud. Et see asi on vägagi inimvaenulik sellest vaatest, et sundüürnikud jäeti ju sisuliselt tänava kätte külma, aga need, kes siis said endale tuhandete kroonide eest toona ja EVP-de eest kortereid erastada, et neil oli seda raha ju lademetes ja nemad ei tundnud mitte mingit süümet, et läksid lihtsalt ja said oma varad vanalinnast kätte ja sellest ka see, et vanalinnas pole ju suurt sellist elu, et kui nõukaaja lõpus ja Eesti alguses veel oli ju päris palju neid Eesti elanikke, kes vanalinnas elada said, siis pärast seda, kui need välismaalt pärit kauged sugulased tulid siia Eestisse tuhandetes, siis oli ju teada, et eestlastel muudetakse elu põrguks ja noh, paljud siis pidid oma elamisest sellisel traagilisel moel loobuma. Ja mis ma tahan siin öelda, et viimaste aastate valguses, nagu siin Tõnu sellelt pildilt taustana oli näha, et me elame juba sellises olustikus, kus eestlane olla on selline, et sul pole isiklikult mitte mingeid õigusi, et kui sa oled näiteks mitmenda põlve migrant või siis mõni muu selline tegelane, kes noh, ütleme, saab läbi valitsusaparaadiga, siis nendega on asi lihtne, aga need, kes põlisrahvastena tahavad siin eksisteerida ja tahavad siin elu edendada, neid lükatakse järjest enam siit minema ja nende kuritahtlik plaan ju ongi see, et kui me vabaneme eestlastest, siis me saame siia luua Paabeli torni, aga selle Paabeli torniga me kaotame ära ju tegelikult selle inimliku vaatevinkli, millest me siin oleme püüdnud aastakümnete jooksul nagu kuskilgi midagi rääkida, et viimastel aastatel seda saab teha ainult alternatiivmeedias, kuna peavoolumeedia leiab, et multikulti ja siis massiimmigratsioon on head, aga kohalike inimeste toetamine, see on vale. Et minu meelest see on sügavalt ekslik ja selles osas on mul väga kahju, et kui me siin veel meenutame, kuhu on neid omandireformi rahasid pihta pandud, oli see 7 või 9 miljonit aastal 2013, toonane Andrus Ansipi siis 3. valitsus, enne kui ta lahkus. Ta pani raha Estonian Airi laenudesse ja mis sellest Estonian Airist paar aastat hiljem sai, pankrotti läks, aga raha läks kõik maksumaksjate kanda. Nii et me räägime massiivsest mahhinatsioonide kulgemisest, mis on tekitatud niinimetatud parem liberaalsete valitsuste poolt, nii et see on midagi erakordselt nahaalset. Aga siitkohalt sissejuhatuseks kõik. Aitäh sulle, Mihkel. Sina, Mihkel, oled ka meil plaan B-s nii-öelda sundüürnike eest võitleja ja väga edu sulle selles töös. Aga siinkohal olengi saatesse kutsunud siis sundüürniku, kellel on oma kogemus rääkida, et kuidas see kõik siis nii-öelda juhtus. Palun, Andres, mikrofon sinu. Aitäh. No mina oma looga lähen juba ennem teist ilmasõjaaegsesse aega aastasse 37, 36, kui toona siis minu vanaisa koos oma abikaasaga leidis korteri Tallinna Veerini asumis ja toonases niinimetatud Tallinna majas. Et oli siis Tallinnas samamoodi see tööstuslik revolutsioon ja Päts toona siis lõi siis erapanga ja see pank siis hakkas väljastama laenu inimestele, kes siis olid võimelised ja tahtsid ehitada siis Tallinnasse maja. Oli seal kindlad nõudmised sellele majale, pidid olema seal maksimaalselt 2-korruseline ja 3. korrus võis olla siis niinimetatud mansardkorrus. Ja meie siis maja
toonased omanikud tulidki vankriga maalt ja leidsid, et Tallinnas on nüüd vaja õnne otsida ja hakkasid seda maja ehitama koos siis võetud selle pangapoolse abiga ehk pangalaenuga. Ja ega nad ilmselt palju ehitada ei saanud, see ehitus läks lahti, kui ma ei eksi, kas 32 aasta või sealkandis ja tuli ju siis põhimõtteliselt see ilmasõda peale. Ja mis siis juhtus? Siis tulid ju külitamise või need nii-öelda aastad, kui oli Nõukogude vägi meil siin sees ja sellele järgnes siis iseseisvus. Et selle aja, kui siis Eesti Vabariik niinimetatult rahvuslikus mõttes lakkas olemast, minu ema ju toona ikkagi elas selles samas korteris edasi, et tema sündis aastal 45 selles samas majas ja selles samas korteris veetsin ka mina oma lapsepõlve toona. Ja mis siis sai, et saime vabaks, aasta hiljem saime oma raha ja siis mingi aeg hiljem leidis valitsus, et võiks siis hakata tagastama neid elamispindasid nendele omanikele, kellele need oleks võinud kuuluda. Aga vaadake, Tallinna majadega on selline lugu, et kui nüüd mõelda, et kuulub ju mingisugune vara ikkagi sellele, kes on selle eest maksnud, olgem nõus. Et kui ma täna ostan endale liisinguga auto, siis see auto ei kuulu ju mulle senini, kui ma olen selle auto täies mahus välja maksnud. Ehk mul ei ole panga ees mitte mingisuguseid kohustusi. Ja tagastite siis neid hooneid. Ja siin tekib nüüd küsimus, et kellele see hoone nagu tagastati. Kui Tõnu enne märkis, et anti ka lehma lellepoegadele, siis meie majaga oli natukene teine lugu, et esmalt sai siis selle hoone tagasi toonase pererahva tütar ja mõne aasta pärast ta haigestus ja temal endal lähisugulasi ei olnud. Ja mingil moel siis õnnestus tal see maja edasi pärandada siis oma ristipojale. Nii et lehma lellepoegadest võime sammukese veel kaugemale astuda, et on võimalik ka niipidi. Aga nüüd, kui rääkida sellest hetkest, kui see tagastamine oli, siis ilmselt me olime ikkagi päris esimene maja selles asumis, kes siis niinimetatult oma omaniku leidis. Ja see oligi toona siis selle peretütre nii-öelda sihuke elusoov, et tema ennem siit ilmast ära ei lähe, kui tema selle maja tagasi saab. No nii läks. Inimene seab endale mingisugused eesmärgid ja selle nimel, sest ta kuidagi elab, võtab selle viimase elujõugassu kokku. Aga ei läinud palju mööda, kui siis ta pärandas selle maja oma ristipojale ja siis läks alles trall lahti. Et mäletan väga selgelt, toona mul ema rääkis lugu, kui siis seesama uus omanik koputas uksele ja neil oli mingisugune diskussioon seal ühe või teise asja üle, et kas korteris midagi parandada või teha midagi uueks. Ja siis ema käest küsiti, et kuule, aga mida te üldse siin teete? Et miks te siin olete? Noh, see oli ema jaoks juba šokk, et mis mõttes. Ma olen aastast 45 siin olnud, et millal teie siia tulite, et mida nagu teie siit tahate? Aga hakkas kiusamine pihta, et nad leidsid siis, et süvatalvel, kui väljas oli ikkagiski mitu head kraadi külma, hakkavad nemad siis maja renoveerima. Ja mitte, et siis alustada katusest, vaid alustame hoopiski koridoride remondist. Ja lükati siis elektrivõrku need kõige kangemad soojapuhurid, mis siis selle töö jooksul vajalik on ja kogu see arve siis loomulikult jagati nende omanike peale laiali. No kellele see meeldib, mitte kellega. Ja tol hetkel siis, kui need üürid vabaks läksid, no meie üür ikkagi tõusis, kui ma ei eksi, seal korda 3 kindlasti. Et see oli ikka päris suur šokk ja loomulikult ka see suhtumine meisse oli ikkagi selline üleolev ja see kostis igalt poolt läbi, et minge minema, minge lihtsalt minema. Aga kuhu meil minna oli, et ei olnud ju meil korterit, et me ei olnud nende õnnelike seas, kellel oli siis võimalik nõukogude ajal näiteks olemasolev korter ära vahetada, leida mingisugune muu elamispind ja see hiljem siis mingil viisil ära erastada. Meil ei olnud sellist võimalust. Nii et kuhu meil minna? Et ainuke võimalus, kuhu meil Tallinnas oli võimalik minna, oli siis Nunna tänavale, kus oli siis Tallinna linnaosa valitsus, kes siis tegeles elamispindade probleemiga. Ja kui ma ei eksi, siis kord kuus või oli see kord kvartalis, seal anti siis
võimalik nimekiri nendest elamispindadest, mis siis linnal tol hetkel oli pakkuda. Need elamispinnad olid kohati tihti lausa ilma katuseta, rääkimata ustest-akendest. Et nüüd üks mõtlev inimene soojast toast läheb siis sinna elama, no ilmselt nagu mitte. Ja ei ole ju selliseid vahendeid ka kuskilt võtta, et ehitaks ja remondiks selle siis korteri üles. No ja mis seal mõte on, kui pakutavas majas on 6 korterit ja mina saan ühe sellest, et mis siis ülejäänud 5 saab. Et see on ikkagi põhimõtteliselt nagu tänaval elamine. Ja põhimõtteliselt käiski selline meeletu terroriseerimine, et ega seal väga tore elada ei olnud. Ja mis meil teha oli, käisime muudkui seal Nunna tänava vahet, kirjutasime avaldusi võimalikele pindadele, mis siis olid tulemused. Toona ju algas siis Edgar Savisaare juhtimisel nende niinimetatud Tallinna munitsipaalmajade ehitamine. Ja saime siis meie 2008. aastal, kui ma ei eksi, korteris Loopealsele, see on Lasnamäel, jah. Ja oli ta nagu samaväärne või mitte, no ruutmeetrite mõttes võib-olla küll, võib öelda, et enam-vähem sama suur, aga me tulime ära siiski 2-toalisest korterist ja meil oli vaja vastu võtta siis 1-toaline korter. Nii et mina koos emaga, mul oli vaja siis minna elama sellisesse kohta, kus jagada ühte tuba. Et see on ka nagu natuke võib-olla vastuvõetamatu, et jah, tuleb arvestada loomulikult ruutmeetrit, aga reaalselt elamispinda ka, et igal ühel meist on ju vaja oma nurka ka ja kui ma võtan siis omale veel abikaasa, saame lapsed, et kus me siis nagu elama, panen lapsed kappi elama või ise lähen siis kapi ette või no mitte kuidagi. Ühesõnaga, mina leian, et loomulikult see ei ole kuidagi viisi aus, et sundüürnik on ära unustatud ja on vaja leida mingisuguseid mehhanisme, et seda siis kuidagi heastada. Pigem mina täna tunnen ja näen, et toonasel valitsusel oli võib-olla kas mõte või see ajapikkuse nii välja joonistus, aga küll nad ükskord maha surevad, et probleem iseenesest kaob ära. Ja ilmselt see täna ongi nagu kuigi palju niimoodi juhtunud, et meid on ju vähemaks jäänud, sest meil on teatud maine aeg siin veeta ja siis me läheme kuhugi mujale. Et eks me siis näe, kas midagi on muutumas või ei ole muutumas. Ja loomulikult oleks, kui meid ei unustataks ära ja kas või kompenseeritakse meile need kahjud, mida me siis oleme kandnud võrreldes siis teiste ees. Ja võib-olla mõte tänasesse päeva, et sundüürnik minu jaoks pigem võrdub deporteerituna, et ma olen kui deporteeritu, et mind enda kodust on välja tõstetud. Ja jääb vaid loota, et midagi läheb paremaks. Aitäh! Aitäh! No sind kuulates mul tekkis kohe mõte, et täiesti kummaline juhtum on just sinu perekonna suhtes, et sinu esivanemad ju tegelikult võtsid Eesti ajal laenu, et ehitada seesamune maja siis ülesse. Ma saan aru, et mitte 32 ei alustatud ehitamist, vaid 38, sa ütlesid 32. 38 siis hakkas ju sõda tuli peale, nad ei jõudnud seda valmis. Ei, mitte minu vanemad ei võtnud seda laenu, vaid need olid täitsa meile võõrad inimesed, kes selle laenu võtsid ja sinna ehitama tulid. Et meie, kui läksime sinna üürnikeks, siis ehk minu vanaema, vanaisa olid seal korteris üürnikud. Ja? Okay. Ja see majade ehitamine ilmselt ikkagi algas seal 30-ndatel, aga vanaisa, vanaemaga läks sinna, kas oli 37 või 36, midagi nii. Ma ei oska seda aastat täpselt öelda, aga ikkagi ennem seda teist ilmasõda. Et minu mõte siit tuli see, et need inimesed, kes need majad ehitasid, nemad ei jõudnud ju täielikult võetud laenu pangale tagastada, sellepärast, et sõda tuli peale. Ja. No nüüd läks asi mulle nagu selgemaks. Ja. On tõeliselt kummaline olukord on, et ja seda panka ju, kus see laen võtti, seda ju ei eksisteeri ka, kuna see oli loodud ju esimese Eesti Vabariigi aega. On kummaline tõesti. Aga siinkohal võtaks teiseks küsimuseks, et mis oleks teie meelest lahendus siis sundüürnike jaoks, mida peaks riik tegema, et seda olukorda lahendada ja muuta? Palun, Tõnu. No seesama, mida ma saate alguses ette lugesin, nimelt muuta eluruumide erastamise seaduse 3. paragrahvi 5. lõike 4. punkti.
ja sellest täiesti piisaks. Tuleb meeles pidada, et Eesti elanikkond väheneb ja veel mõni aasta tagasi kinnisvara oli üle ja siis kurdeti, et kinnisvara hinnad on all. Kuidas leida elanikke, eriti tõsine oli asi Ida-Virumaal, Kohtla-Järve kandis. Aga siis korraga see asi muutus. Tuli üle 100 000 nii-öelda pagulase Ukrainast. Nemad leidsid endale elamise. Algul taheti nad paigutada Tallinna, siis kardeti, et siin läheb löömaks, kuna Lasnamäe elanike mõttelaad enamasti on hoopis teine kui ütleme Ukraina elanikel, eriti Lääne-Ukrainast tulnutel. Ja siis paigutati suur osa neist ka Kohtla-Järvele ja seal peaaegu kõik need seni tühjad olnud elamispinnad leidsid endale uue elaniku või uue omaniku. No ütleme uue elaniku, sest kes ostis ära, arvestades, et Kohtla-Järve või ütleme Ida-Viru kinnisvara hinnad olid tookord suhteliselt madalad, kes läks üürikorterisse. Ja selliseid olukordi, kus välismaalastele on nagu pakutud elamispinda, mõnikord ka riigi kulul või riigi toetusel, seda on olnud küll. Ja lahendus oleks olnudki see, kui nendele inimestele, kes olid sundüürnikud ja siiamaani kannatanud, oleks pakutud võimalust saada elamispind sellistes paikades, kus on odav ja enam-vähem niisugune inimlik ka, sest paljud näiteks kardavad, et Kohtla-Järve ei ole nagu sobiv koht, aga samas, kui üsna palju sinna on läinud, viimastel aastatel on see muutunud nagu paremaks. Internet on olemas, kes oskab, saab teha kaugtööd. Mäletate ju, kui oli koroonaviiruse hüsteeria, siis reklaamiti igal pool söögi alla, söögi peale, et tehkem kaugtööd. Ja vähe puudus, et isegi arstid oleks nagu kaugtööd teinud. Hea veel, et ei teinud operatsioone interneti kaudu. Aga ei, seda ei ole nagu pakutud. Tähendab, puudub poliitiline tahe. Ma meenutan, kui ma elasin Kopli liinidel, see oli mu sünniaastast 1970 kuni aastani 2010, siis meil üle trammitee oli ja on selline asum nagu Professorite küla. See jääb sinna endise Tipi peahoone poole, seal, kus on Kaluri ja Süsta tänav ja sellised tänavad. Ja seal, ma mäletan hästi, tekkis korraga selline skandaal, mis läks ka peavoolu ajakirjandusse. Nimelt üks pere oli investeerinud või ütleme, kulutanud raha oma korteri kordategemiseks aastate jooksul see oli krooni aeg veel, paarisaja tuhande krooni eest. Ja just oli teinud väga põhjaliku remondi, oli võtnud ka laenu ja siis korraga talle öeldakse, et ei, et kolige välja. Ja noh, me ei pikenda teie lepingut ja on vaja see elamispind kellelegi teisele. Muidugi see pere oli hämmastunud, talle tundus, et see on ülekohus. Noh, see oli ka ülekohus. Ütles, kuidas nii, me just tegime kappremondi, võtsime korraliku laenu, panime ise oma raha sisse. Kas te hüvitate selle meile? Ei, linnaosavalitsus vastas, et ei hüvita. Ja selliseid juhtumeid oli veel. Minu teada see pere oligi sunnitud välja kolima tookord sealt ja ta ei saanud mingit korralikku või kas ta üldse sai mingit hüvitist. Ja teine asi, kui ma elasin Kopli liinidel, siis 1994. aastal see piirkond kuulutati selliseks Tallinna piirkonnaks, kus erastada ei saa. Ja mis on huvitav, et tollest ajast möödunud aja jooksul on peaaegu kõik need piirkonnad ja nüüd tagantjärele ka Kopli liinid on osutunud siiski sellised, kus saab erastada. Lihtsalt tookord oli mõte selles, et saaks põliselanikud sealt välja. Ja ma mäletan, ma olin tookord Kopli seltsi juhatuse liige, pärast ka aseesimees. Meie selts tegi vähemalt 2 küsitlust Kopli liinide elanike seas. Kas te tahate oma elamispinda erastada? Ja lõviosa elanikest ütlesid, loomulikult tahame. Ja siis anti see küsitluse tulemused üle Põhja-Tallinna valitsusele ja pärast selgus, et need leiti sealt Põhja-Tallinna valitsuse hoovist prügikasti juurest. Ja siis jällegi tuli suur skandaal, aga muidugi arvesse ei võetud elanike soovi, me ei saanud erastada. Ja hiljem, kui aastal, minu meelest 2005 oli linnaosa vanemaks Sirje Potissepp, tema ütles, aga miks te endale ise korterit ei osta? Lahendus oleks olnud geniaalselt lihtne ja võib öelda, et
kui sundüürnikud on palju kannatanud, siis Kopli liinide põliselanikud olid teatud mõttes veel rohkem kannatanud, sest sundüürnikud said vähemalt võtta EVP laenu ehk siis Eesti väärtpaberilaenu, kuid Kopli liinide põliselanikele seda võimalust ei antud. Ja eelpool oli õigesti juttu sellest, et sundüürnike ka käitumist võib julgelt nimetada küüditamiseks. Jah, nii see tõepoolest on, kui vaadata, sest vastu inimeste tahet sunniti neid oma elukohta muutma. Ja sama võib öelda ka Kopli liinide põliselanike kohta, sest meid pandi sundvaliku ette, kas ostate ise endale korteri või kui te ei võta vastu linna pakutavat korterit, siis minge Kuuse alla. Ja nii oligi, et aastal 2010 siis tehti Kopli liinid tühjaks põliselanikest. Ja minu isa, kes oli jah tookord siis meie nagu leibkonna juht või nii, siis tema sai linnaosavalitsusest võtmed, uue korteri võtmed Lasnamäel kätte väga sümboolsel päeval, nimelt 14. juunil, mis teatavasti on juuni küüditamise aastapäev. See oli siis vihjeks, et me saaksime paremini aru, millised on jõuvahekorrad. Ja tunnistan, et ega tollasele linnaosavalitsusele väga ei meeldinud, et ma Kopli seltsi aktivistina püüdsin siis liinielanike teemat ja teatud mõttes ka sundüürnike teemat päevakorras hoida. Ja Kopli seltsi tollane esimees Märt Sults, kes praegugi on Tallinna linnavolikogu liige, tema ju asutas sundüürnike kaitseks sellise organisatsiooni nagu Kodanike Vabatahtlik Ühendus Põhja-Tallinna Sundüürnik. Osa selle koosolekuid toimus Kopli koolis, tähendab Tallinna Kunstigümnaasiumis, osa toimus Põhja-Tallinna valitsuses, ma käisin ka ise kohal, mõnikord kuulasin. Päris huvitav oli ja osa eesmärke see Kodanike Vabatahtlik Ühendus siiski saavutas, aga tundub, et siiski mitte põhilist eesmärki. Nii et kui praegu loodaks uuesti kodanike vabatahtlikud ühendused, kes hakkaks sundüürnike eest võitlema, ütleme kas või piirkonniti, siis oleks vähemalt mingi survegrupp, kellega poliitikud oleks sunnitud arvestama. Senikaua, kui sundüürnikud on ajaline, nagu ütleme, Harali sõrmedega käsi, me ei saa rääkida, et nad kujutaks endast mingit tõsiseltvõetavat löögirusikat. Aga seda löögirusikat on väga vaja. Selline sai praegu minu vastus, Maarjo. Aitäh. No selles suhtes minul kohe kangastub sinu jutuga seoses siis täiesti loogiline, miks võimurid nii tegutsesid, te olite neil jalus, sellepärast et see Kopli liinide vana rajoon oli vaja välja suretada, oli vaja puhtaks teha, sest tegelikult väga magus koht on. Ja sinna on ju nüüd minu teada rannapromenaad on nüüd rajatud selle liinide asemele, uus arendus. Mitte asemele, vaid mere äärde on tehtud ja ütleme, põliselanikud on täiesti välja vahetatud uute vastu. Mõni üksik põliselanik on saanud endale elamispinna osta samasse kohta, aga enamus on mujale suunatud ja tookord ju suunati 2010. aastal põhiosa Kopli liinide elanikest Lasnamäele Raadiku asumisse. Ma ise elan siin samuti ja see oli tookord munitsipaalpind, mis tollest ajast möödunud aja jooksul on juba 2 korda omanikku vahetanud, nii et linn ei ole enam omanik, vaid ta on lihtsalt vahendaja. Ja Tallinna linnavolinik Riina Solman minu teada on võidelnud selle eest, et munitsipaalelamispindade elanikud saaks oma elamispinna erastada. Ta võitles selle eest, ma mäletan, enne kui 2024. aastal tekkis see uus Tallinna võimuliit. Aga millegipärast uue võimuliidu läbirääkimistel Riina Solmani ettepanekut ei arvestatud, nii et olukord on sealsamas, kus ta tookord oli. Vaat selline lugu. Aitäh sulle. Kertu? Ennest me arutasime seda okupatsiooni teemat, et mida see sisuliselt tegelikult tähendab, et see ei tähenda, et sul on võõrväed sees. Täna Eestis tuleb lihtsalt näha neid paralleele ja suuremat pilti, kas või see, kuidas tehakse mingeid häid asju, aga taustal on see mingi pahanduse eesmärgiga. Ja see, et inimestele ei anta neid kodusid siis tagasi või ei hüvitata neid, tagasi anda kodu on päris keeruline, sest kellegi teise jaoks on juba kodu, aga just hüvitada, et selgi moel leevendada olnud ja et käiks ka see tunne inimesest läbi, et nüüd on nagu arvestatud, nüüd on proovitud heastada
see on, ma arvan, oluline, aga ma arvan, et see taandub lõpuks sellele, et mis on lõppeesmärk nendel okupantidel meie maal, eraomandi kaotamine, inimesi viiagi majanduslikult järjest sinna kohta, kus sa oledki rentnik. Noh, hetkel me rendime ju isegi oma autosid. Ja kuidas me oleme sinna jõudnud, kõigepealt läks elu kuidagi vabamaks. Sul ei olnud vaja mingit luba auto ostmiseks, kõik, kellel oli vahendeid, ostsid ise endale autod, on ju. Nii, siis jäi bussiliiklusesse, bussisõitjaid nagu vähemaks, tõmmati seda bussiliiklust koomale. Nüüd tõmmatakse inimestelt automaksu läbi seda autot käest ära ja siis sa mõtledki, et noh, ma ei saa endale autot enam lubada, aga oi jah, bussiliiklus on kuskile vahepeal ära kadunud. Ja siis me olemegi nendes 15 minuti linnades, sest sa ei saa ju maal elada, kui sul ei ole võimalik liigelda ei bussiga, ei autoga. Et lõppkokkuvõttes, kui panna nagu asjad otsida seda seost, et aga miks see nii on, kui see saaks olla teisiti, kas meie riigil ei ole täna vahendeid, et hüvitada neid asju, või nalja teete, muidugi on. Et see lihtsalt, nad toimetavad ainult mingite teatud eesmärkide suunal. Sinna sisse kuuluvadki need iluasjad, on ju, et näidata justkui asi oleks adekvaatne, õige, aga eesmärk on üks. Me oleme lihtsalt doonorriik nii maavarade poolest, majanduslikus plaanis. Mingi hetk, kui on tarvis meie maad kasutada ka sõjategevuseks, sest see on ka selline hea koht, kus raha ju läbi liigutada. Ma väga loodan, et sinna me ei jõua, aga vaadates, kes meil täna valitsustes ja omavalitsustes neid otsuseid vastu võtavad, noh, need ei ole nende enda otsused, nad on lihtsalt need vahelülid. Aga noh, need vahelülid on valitud sihilikult, nii süüdimatud, nii südametud ja läbi selle meil inimestena, indiviididena tuleb lihtsalt keskenduda sellele, et ellu jääda, see selline ellujääva eestlase geen endas elus hoida, et see meid ka siis omakorda elus hoiaks. Sest me eestlased oleme igasugu aegasid üle elanud ja elame selle ka üle. Et üle ei ela need, kes pimesi lähevad nende mängudega kaasa, kes ei näe läbi, mis tegelikult toimub, kes ei saa aru, et kui su vaimse tervisest hoolitsetakse läbi selle, et sulle pannakse diagnoos, et sa oled valest soost, on ju, mida iganes, siis need lähevad selle mängu ohvriks. Aga tuleb jah suurt pilti näha ja ma arvan, sellepärast ei hüvitatagi, et see on nagu veritsev haav meie ühiskonnas, et on inimesed, kes on ise selle kogemuse kandjad, on need, kes kõrvalt teavad, et sellised inimesed on meie seas. Ja nüüd seda saadet kuulates ka, et noh, mis asi see Eesti Vabariik on, kui selline asi on aset leidnud ja inimestele ei kompenseerita, see, et sa lapsena pead elama sellises ebaturvalises tundes, seda ei saagi rahasse arvutada. See on selline asi, mis jääb inimese nagu, ma kujutan ette, et nagu selliseks nagu identiteedi osaks, see selline lapsepõlves kogetud hirm, segadus, teadmatus, aga jah, öelda, et makske lihtsalt kinni see ja nii heldelt, et oleks makstud. Ma arvan, et see mingi märgi ikkagi annaks, mingi sellise tunde, et me oleme vabariik, me saame õiglust mõista, aga kuni seda ei tehta, siis ma arvan, et see lihtsalt peegeldab, et ongi nii, et me saadamegi välismaale, arendame Aafrikas mingit digiasju ja nii edasi, oma rahvas vaadaku ise, kuidas saab. Ja oleks siis nii, et see riik on kuidagi nagu see okupeeritud nähtus siin on kuidagi hästi väljapoole elav, et me teeme siis toda ja toda, aga nad teevad seda kõike lihtsa eestlase arvelt. Ja see kohta jääb mind marudalt marru. Ja ma olen öelnud, et lõpetage ära igasuguste X-MTÜ-de toetamised, kui oma rahvas tegelikult vajab tuge. Aga nad tulevad igasugu maksude ja selliste pigistamiste näol. Mina lähtun mõttest ela ja lase elada, aga teate, kui nad juhid, nii-öelda juhid, ei lase meil elada, siis meil on õigus ja ma ütleks lausa kohustus enda eest seista, teha häält, väljendada, millega me ei ole rahul ja mitte lihtsalt rääkida. Praegu need kohalikud omavalitsuse valimised, ma arvan, et see on selline väga hea platvorm, kus inimesed, kellel õnn naeratab, kellel e-masina kaudu midagi nagu ära ei vändata, sest mina olen nii aru saanud, et nad teavad täpselt, mis jõuvahekorrad peavad jääma. See, kes satuvad sinna opositsiooni, seal ongi nendel, kes on nii-öelda ette nähtud opositsioonis olema, on meil lihtsalt vaja saada nii palju hääli, et me seal opositsionääride seas saaksime kohale, et me ei jääks mängust päris välja. Me oleme vähemalt informatsioonile ligidal.
sest ma eile just kuulsin sellist lugu, kuidas ka näiteks eelmine KOV valimised läks ühes omavalitsuses, EKRE ja Reform läksid koalitsiooni ja siis saad aru, et see ei ole nagu päris need AT-EKRE omad on ju, et need on mingi teine sort EKRE-kaid. Aga vähemalt isegi, kui sa jääd sinna opositsiooni omadega, sa pääsed informatsioonile ligi, sa saad hoida kätt pulsil ja seeläbi suuremaid sigadusi aidata ka ära hoida, sest nad kardavad valgust, nad kardavad seda, et see lihtne inimene, et siis ei ole nii, et oh, ma sama külamees ju, olen ikka õige. Mingi hetk need naabrid enam ei võta neid oma külamehi nii soojalt, kui needsamad külamehed hääletavad näiteks automaksu poolt. Pluss siis need kohalikud otsused, et kas või see, mis puudutab meil siin Nursipalu ja fosforiidid ja muud teemad, mis meil kõik on üheaegselt nii palju põletavaid asju, siis me peame olema ise aktiivsed, midagi pole teha. Tahaks marudalt, et oleks mingid esindajad, kes meid esindavad, aga tänaseks ma olen aru saanud, et kõik, kes on siuksed nagu hingest poliitikud, nad lähevad nagu ruttu nässu. Poliitika vajab inimesi. Aitäh! Aitäh! No Kertu, sind kuulates mul tekkis kohe mõte selle peale, et no eestlane kuidagi tahab rõhutada kogu seda oma kannatuste, kui palju nad on kannatanud. Näiteks meil on küüditajate aastapäev, aga miks me ei võiks teha näiteks sundüürnike aastapäeva ka, on ju, tegelikult, sest see oli ju kuritegu meie oma rahva vastu ja meie omad inimesed seda tegid. Aga sellest ei taha keegi kuulata midagi. Aga Mihkel. Kas ma segaks korraks vahele, vabandust. Sellepärast ei tehta sellist aastapäeva, et need olid omad, kes tegid. Küüditamise puhul väidetavalt olid võõrad, aga me kõik teame, et need olid omad, kes aitasid seda ellu viia. Muidu peaks ütlema, et see sundüürnike värk, et meil omad tegid omadele, vaata nii, päris kole on ju. Aga küüditamise puhul saab öelda, venelane, vaata, mis ta tegi. Ja väga paljusid aastapäevi pole meil veel, mis on ajaloos aset leidnud, ei ole ainult venelane siin ju käinud, teinud pahandusi, on igasugu rootslased, taanlased, sakslased, et kuidagi nagu valikuline on see liiga tegemiste tunnustamine. Aitäh! Just täpselt, sa panid iile nii ilusa punkti. Aga Mihkel, palun. Jah, enne kui ma nüüd siin teiste osunduste peale nagu jätkaksin, siis alustaks võib-olla sellest, et saate avaldamise päeval YouTube'is, see on siis nüüd 5. oktoober, see päev oli 5 aasta eest jällegi märgiline ja see on teatud mõttes inimsuse vastane. Tuletage meelde, Püha Jüri Ratas, siis, kes praegu Isamaa nimekirjas kandideerib Lasnamäel, tema oli see seltsimees, kes 5 aasta eest, olles peaminister, allkirjastas saatanliku WHO lepingu inimeste mahamüümiseks ja koostöös onu komjonu Tedrosega WHO-st. Nii et jätkem oma reeturid meelde ja ärgem toetagem neid valimispäeval. Aga jätkates nüüd veel siin Kertu osundusele, siis raha on, nagu ütles seltsimees Kristina Kallas, raha on meil nii palju, ma ei hakka seda roppust siin eetrisse paiskama, aga et raha on nii palju ja siis lubati suure suuga, et oi, me kaotame automaksu, aga lõpuks me ikka ei kaota, et me lihtsalt tegime rahva peal pulli. Kui te pärast seda pulli veel Reformi ja Eesti 200 poolt hääletate, siis andke andeks, teie mõistus on juba niivõrd alla käinud, et ma ei leia, et mul oleks teiega mingist ühisosast üldse võimalik rääkida. Et see on selle koha pealt. Aga samal ajal pange tähele, iga aasta nüüd laenatakse täiendavalt 2 miljardit eurot ja suurem osa sellest laenust, pangem tähele, läheb kaitsekuludesse, mitte aga kohalike inimeste heaolu arendamisse. Ja millest see meile kõneleb? Kõneleb sellest, et kohalikud võimumafioosnikud sõna otseses mõttes teevad kõik selleks, et meid sõjatandrile vedada. Ja see on väga ohtlik tee, et selle asemel siis aidata kohalikel inimestel, kes on niigi juba praegu nendest hinnatõusust räsitud, üleüldse vastu pidada. Et see on täiesti vale tee, kuhu me liigume, et tehakse mingisuguseid väikesi samme tagasi oma kuritegelikus plaanis, aga samal ajal minnakse edasi selle plaaniga, et provotseerida konflikti koduõuele. Et milleks see kõik vajalik on? Et kas meil tõesti pole enam vaja koduinimesi, kes oleksid valmis ise oma heaolust seisma, et me ei pea ju siin tingimata alluma sellele, et näiteks Kaitseväe juhtkond ütleb, et nüüd on sõda ja siis me peame kõik Kaitseväe heaks ja Kaitseväe tarbeks siin tegema. Kertu siin ju tõi välja selle, et see, kuidas Nursipalus kõik see protsess praegu käib, et
mul on nagu väga raske niimoodi vaadata inimesi, kes ütlevad, et Nursipalu laiendus tuleb ära teha selleks, et siis meil oleks võimalik rohkem sõjamänge mängida, et kuhu see kõlbab kõik lõpuks. Ja siis mõtleme selle peale, et mis siin nüüd aastakümnete jooksul on toimunud, et inimestelt võetakse kodud käest ära seoses sellega, et mingid kohtutäitud käivad ja teevad oma suvalisi otsusi ja selle nimel siis võivad lihtsalt inimestest üle sõita, et nemad saaksid oma tahtmist, ütleme, ülemustele omakorda peale suruda. See on kõik väga vale ja minu jaoks tekitab see ainult sellise mõttekäigu, et me oleme omadega juba niivõrd alla käinud, et noh, siin toodi ju välja, et maamaks ja siis üldse nagu inimeste liikuvus on järjest enam pärsitud, aga pangem tähele, need inimesed, kes maal elavad, Kertu näiteks elab maal, et kellel on näiteks maal elamine, siis järgmine aasta ju tõuseb maamaks 2 korda ja selle võrra siis kooritakse Eesti inimeste niigi väikesi reserve veelgi väiksemaks, kuni selleni välja, et lõpuks kui polegi midagi, siis nügitakse suunaga sellesse ossa, et hakkad elektroonilist identiteeti kasutama, et siis sul on justkui kõik olemas, aga tegelikult sul ei ole mitte midagi olemas ja siis sa sõltud ainult sellest, mida nutitelefon sulle ütleb, et mina sellist tulevikku oma järeltulevatele põlvedele ei soovi. Ja Tõnu mõningatele osundustele, et mis puudutab siin just nimelt seda, et Kopli inimeste soove üldse ei arvestatud. No see on järjekordne näide sellest, kuidas meil kohalike inimestega mittearvestamine on justkui muutunud teadlikult normiks ja see Sirje Potissepp, noh, temast võiks palju lugusid rääkida, aga üks lugu, mis küll otseselt selle saate teemaga ei haaku, aga kui tema räägib meile, et kodumaist toidutööstust tuleb toetada ja seda süüa, siis see, mida praegu meil tehakse, ennekõike loomatööstuses, et praegu on ainult üks osa sellest, aga tahetakse pikemas plaanis kõik ära hävitada, siis mulle tundub, et see Sirje Potissepp on ju teatud mõttes kaasajooksik, et ta räägib ühte, aga tegelikult räägib millestki muust. Nüüd aga tulles võimalike lahenduste juurde, siis mina isiklikult pakuksin välja sellise mõttekäigu, et meil on praegune üürikord täiesti valesti üles ehitatud, et siin nüüd nagu on erinevatest meediakanalitest kuulda olnud, noored pered on tänavale tõstetud, see on üks osa sellest, aga suurem osa on see, et nagu ma siin juba alguses välja tõin, et sundüürnikke mõned ametnikud enam ei tunnista ja seda Tallinna linna struktuuris. Aga siiski lepinguid tehakse vähemalt enamustega, on aru saanud, kuni 5 aastaks edasise koha pealt, aga keegi ei luba mitte midagi. Ent siin nagu tekib otsene oht, et juba praegu, kui ütleme, sundüürnik on palju vähemaks jäänud, aga endiselt nad on meie seas olemas ja nende inimeste osas keegi nende olukorda ei taha jagada. No tõsi, mina siin olen üks nendest, kes 2 aastat tagasi hakkas sellest rohkem rääkima. Tõsi, ma olin siis, poliitilises plaanis ma olin täiesti nagu üksi, aga praeguses seisus on sellel potentsiaalne toetus olemas. Kui saadus vähegi lubab, siis loodetavasti ka nüüd 19. oktoobri paiku, kui inimesed lähevad jaoskondadesse, aga see on omaette teema. Küsimus on selles, et see üürikord, mida siin 2024 vastu võeti ja kus osalesid Keskerakond ja sotsid, toonased koalitsioonipartnerid ja mida hea meelega jätkasid nii Eesti 200, Reformierakond, Isamaa, sotsid jäid nagunii selle asja poolt. Nüüd hiljuti siin küll muudeti üürikorda, mis seal täpselt muudeti, seda keegi nagu ei tea. Aga on täiesti selge, et kui isegi hääletuse tulemuse järgi selle muutmise poolt hääletas opositsioonis olnud EKRE, siis mul on väga raske öelda selle koha pealt, et oleks ühtegi poliitilist jõudu praegusesse nüüd lahkuvast volikogust, kes tõsiselt huvituks sundüürnike teemast. Ja isegi vaatamata selle, et plaan B Tallinna nimekirjas on vaid 7 inimest, siis sellele vaatamata mina jään oma põhimõtete juurde ja leian, et sundüürnike olukorda tuleb avada ja nende seisukord ja kogu see seisund tuleb uuesti lahti võtta selles tähenduses, et need inimesed, kes on selle ebaõigusel kannatanud, et neile tuleb, kui see vähegi teostatav on, anda kas või selles plaanis korter neile kätte selle tähendusega, et nad ei peaks enam täiendavalt ise üüri maksma, nad on seda maksnud erinevatel aegadel, ütleme vähemalt 17, võib-olla isegi rohkem aastat, et nad on osad juba selle korteri välja maksnud, aga
haldusfirmasid ja üldse linna see ei huvita ja siit tulebki see olukord, et kuidas seda ebaõiglust kompenseerida. Üks võimalus ongi minu poolt pakutuna see, et need, kes on selle ebaõigluse tõttu pidanud kümneid tuhandeid täiendavalt kulutama üüri maksmise ja muu sellise peale, et see tuleks nagu korteri üürnikele kompenseerida just kas või kingitud korteri näol või siis tekitada veel muid selliseid alternatiivseid võimalusi, aga kaheldamatult ei saa öelda ükski linnaametnik selles olukorras, et sundüürnikke pole ja me ei pea isegi avama üürikorra muutmist, kui juba seda tegelikult eelmine kuu nüüd tehti, et see asi tuleb täielikult uuesti üle vaadata ja ebaõiglane olukord, kui see kunagi peaks teostuma, see peab muutuma, et niiviisi, nagu praegu tahetakse kohalike põliseanikega teha, see ei saa sellisel kujul jätkuda. See on minu mõttekäik. aitäh sulle, Mihkel. Ja Andres, mida sina arvad, mis oleks see lahendus just sinu jaoks, et mida sa sooviksid, et muutuks? ma arvan, et ma ei ütle väga valesti, kui käin sellise mõtte välja, et meie sundüürnikena tahaksime, et see teema oleks veel peal, jah, mitte ainult siis vahetult ennem valimisi, vaid et meid märgataks ja oleks miskisugune töögrupp, kes siis tegeleks selle probleemiga, sest probleem on ju, mis probleem on see, kui miski asi on lahendamata. Ja loomulikult me tahaksime saada kindlasti mingisugust kompensatsiooni, sest no, me oleme ju millestki ilma jäänud. Et oma näitel ma võin öelda, et ma tulin väga ilusast rohelisest keskkonnast, kenast väiksest kolmekordsest puumajast, kus oli kokku kortereid 12 ja ma olin sunnitud minema elama siis 8-kordsesse majja, kus on 3 trepikoda, igas trepikojas joh ei tea kui palju kortereid rohkem, kui meil ühes majas oli. Nii et see ei ole aus ju, absoluutselt aus, et siin on mingisugused mehhanismid vaja välja mõelda, leida ja hüvitada need, mis summa, no seda ei oska öelda. Ja ega raha ju kuhugi ära kadunud ei ole, raha on olemas. Et lihtsalt oleks vaja asjaga tegeleda ja mitte seda nagu unustussõlma jätta. Et kui meil on reservkogunemised ja öeldakse, et iga okas loeb, siis ma küsin, kas meie sundüürnikuna, kas me ei ole seestlased või, kas me siis oleme. Et me tahame samamoodi elada, nii nagu kõik teised ja võrdsetel võimalustel. Noh, ja nii ongi. Aitäh. Aitäh. Kas sundüürnike jaoks praegu mingi organisatsioon on ka loodud, kes nii-öelda tegeleb või praegu ei ole mitte midagi, see on täiesti laualt maas? Praegu eestvedajaid peale Mihkli siin ei olegi kedagi siis või kes teie eest nagu võitleks? Ilmselt nii on, jah. Okei, nii et Mihkel siin ja kogu plaan B-le siis üleskutse, peame looma sundüürnike organisatsiooni, kes hakkab siis seda trummi taguma ja sundüürnike eest nagu nii-öelda võitlema. Aga saatega me oleme jõudnud nüüd siia etappi, et on veel kellelgi selle teemaga midagi öelda. Tõnu käest tahaks veel selgitust saada, mis lipp sul seal selja taga on? No selja taga on Ukraina oblasti lipp, sest see annab kõige paremini edasi tänapäeva Eesti seisundit. Oli juttu sellest, et okupatsioon ei tähenda ju seda tingimata, et sees on võõrväed. Nad võivad olla, võivad mitte olla. Okupatsiooni õiguslik mõte või määratlus on ju see, kus üks riik hõivab teise riigi, kuid jätab tolle riigi korra muutmata. Jätab paika valitsusasutused, jätab raha, jätab kõik alles, kõik. No tüüpiline näide on teise maailmasõja ajast Saksamaa käitumine Lääne-Euroopas. Kui ta vallutas Taani, kui ta vallutas Belgia, Hollandi, Norra, siis ta jättis ju need valitsejad paika, parlament jäi paika ilusti, riigi nimi jäi alles, seda ei muudetud Suur-Saksamaa osaks ja rahaühik jäi alles ja sisuliselt riik oli nagu alles kestana, aga ta toimis Saksamaa huvides, nii lihtne see oligi. Ja kui vaadata tänapäeva Eestit, siis on sama olukord. Minu mäletamist mööda Saksa okupatsiooni ajal Taanis ega Hollandis seal ise ei lehvinud parlamendihoonel kolmanda riigi lipp.
aga Eestis näiteks lehvib ja mitmel pool lehvib ka riigiasutustel ja omavalitsusasutustel, nii et selles mõttes täiesti vastame okupatsiooni määratlusele, okupeeritud riigi määratlusele. Meie otsused tehakse lähtuvalt Ukraina huvidest või siis Ukraina toetajate huvidest välismaal. Ja ka muide Tallinna volikogu hoonel on Ukraina lipp. Miks ta peaks seal olema, ma ei saa siiamaani aru. Aga nüüd mul ongi küsimus, et kui sina, Mihkel, saad näiteks, oletame, Tallinna volikokku või Maarjo, sina saad Tartu volikokku, kas nõuate seal, et volikogu hoonelt võetaks maha Ukraina lipp? Ma Kertult praegu ei küsi, sest ma ei tea, kas Võru volikogu hoonel on Ukraina lipp või mitte. Ma ei ole sellega kursis, aga ma tean, et Tallinnas ja Tartus on. Vaat selline küsimus, et kuna raha on eelistuste küsimus ja sundüürnikel ei jätku raha sellepärast, et on mingid teised eelistused ja viimasel ajal üks eelistus on Ukraina, siis ongi mu küsimus, et kas Maarjo ja Mihkel toetate teisi eelistusi ja lõpetate selle Ukraina lipu lehvimise volikogu hoonel kas või? No aitäh, ma vastaks kohe esimesena ära, et loomulikult see tuleb eemaldada ja no vaata, siin ongi see teema, et kui me Tartus plaan B-ga saame 51 häält volikokku, siis Eesti eelkõige ja nii on. Me oleme Eesti Vabariik, me ei ole mingi Ukraina oblast ja teine trumm hakkame taguma seda, et ei saa nii-öelda pimesi kõiki Euroopa Liidust tulnud direktiive ja asju täita saksa täpsusega, et kõigepealt ikkagi Eesti riigi oma huvid, omavalitsuse huvid ja siis hakkame vaatama, mis sealt Euroopast nagu meile ette lauale visati, et jah, nii. Aga Mihkel? Ja no ma natukene parandan siin, et 51+% häältest, et selles suhtes küll jah, et Tartu osas, aga kui mul potentsiaalselt õnnestuks volikokku saada, siis no tegelikult peaks volikogu liikmel olema reaalne õigus nagu ise selliseid samme teha, et meenutagem kas või Poolat, kus isegi minu teada oli hiljuti skandaal, kus Euroopa Liidu lipp võeti maha, nii et me peaksime jõudma juttudest tegudeni, mitte nii, et me laseme ennast pähe istutada mingitest hullustest ja siis loodame, et kõik see läheb ise meist mööda. Ei lähe ta midagi. Kui ise ei tegutse, siis keegi teine sind aitama ka ei tule. Aitäh. Võru linnas on see lugu, et sisse sõita, siis on üsna sissesõidu alguses on linnavalitsuse hoone ja seal vastas on niisugune murukünkake, kus keskel on Ukraina lipp ja siis kõrval on need Võru linna sümboolika lipud niimoodi, et selle Võru linna sümboolsete lippude keskel on Ukraina lipp. Ja kui ma küsisin, et saatsingi ametliku küsimise, et kuulge, et miks see niimoodi on, et meil on ju Eesti lipp, kas Eesti lipu seadusega ei lähe kuidagi vastuollu, siis öeldi, et see on toetusavaldus. See on toetusavaldus. Noh, täiesti piinlik ja siis, kui käisid mingid Ameerika bossid siin, siis sinna Ukraina lipu asemele pandi Ameerika lipp. Ja see Ameerika lipp lehvis ka seal, kui Hanno Pevkur käis meil Võrus, nii et jah. Ehk siis toetus on valikuline, et ei no Ukraina ja USA, see on ju üsna üks ja sama tänases poliitilises plaanis, et üks lihtsalt kasutab teist oma sellise doonorriigina, platsina, kus pauku teha. Aga tänasel päeval meil on tegelikult üks väga aktuaalne teema veel, on see, kuidas üksikutele inimestele määratakse omavalitsuse poolt eestkoste ja siis ka nende inimeste varad satuvad kuidagi niimoodi omavalitsuse kätte ja siis sealt edasi, kuidas kunagi on ju. Ja see, kuidas ma olen nüüd ise ühe prouaga suhelnud, kes ta ei saagi aru, kas tal on määratud eestkoste või ei ole. Mingid paberid ta nägi, kus tal oli kirjutatud, et tal on dementsus ja ta ütles, et ei ole, et tal on kõik korras ja ongi kuidagi selline kummaline. Lähedased keskenduvad, mulle tundub, et ainult sellele, et ühel hetkel saab selle vara endale, aga seal on juba vist omavalitsusega mingiks stiiliks läinud neil. Aga ma tean, et neid, kes satuvad sellesse kohta, kus neile määratakse eestkoste, kas Kuuuures oli ka vist mingi taoline juhtum käis läbi, et ma arvan, et see on ka osa sellest, kuidas selle asemel, et see üksik inimene müüb siis oma korterikese maha või siis
teebki sellise testamendi, on ju, et saab seal nii kaua sees elada, et keegi noor pere saaks selle endale elamispinnaks. mulle tundub, et selle vastu töötataksegi ja neid üksikuid inimesi tänase ajupesu saatel tuleb väga-väga palju peale, sest propageeritaksegi seda naiste ja meeste vastandumist, üksinda elamist, see independent woman ja kõik muud sellised ajupesuprogrammid, et olge üksinda ja olge õnnelikud, on ju. Et lõpuks meil ongi väga lihtne nendel omavalitsustel, kes on siis selle globalismuse abijätked, viia ellu seda, et meil ei olegi oma vara, rääkimata sellest, et ei ole seda, mis hoiaks ühiskonda koos, ehk siis perekondasid, et kogu see ajupesu töötab väga-väga peenelt, täiesti marru ajavalt peenelt. aga jah, aitäh. just täpselt. Mäletate veel minevikust seda Liis Aaveli juhtumit? Noh, mind ajas see nii naerma, sest ma teadsin, mis ju toimub. Noh, Liis Aavel täpselt nagu eemaldati nagu turusolki ja ehk siis, et seal tegeles vanuritega ja üritas saada siis samamoodi kinnisvara ja asjad endale. aga noh, siin on sotsiaalhoolekanne on juhtumeid olnud, kus on täpselt samamoodi tegutsetud ja siis need varad liiguvad sotsiaaltöötaja sugulaste nimele ja noh, niisugune jama käib, et jah. Siinkohal annakski sõna edasi siis Harri Raudverele, et Harri Raudvere on seda teemat kõige õigem mees rääkima, sest nagu Mihkel ja Tõnugi mainisid eelnevalt, siis Keskerakond suuresti oli vastu kogu sellele eelnõule ja võitles vastu ja võitles ka sundüürnike eest, et ja toona oli Harri Raudvere oli ju Keskerakonnas ja tänaseks on kõva eeltöö ka teinud. et palun, mikrofon on sinu. Nojah, väga tänuväärt, et sa selle teema oled lauale tõstnud, sest et tegelikult eks see ole selline küsimus, mida ühed inimesed on püüdnud vältida ja teised on püüdnud rääkida, aga kindlasti on jätnud see väga paljudele inimestele hinge sellise solvumise ja haavatavustunde ja just nimelt kindlasti ka sellele, et meie riik ei ole käitunud õiglaselt oma kodanike suhtes. Et see võib-olla on nagu kõige halvem näitaja üldse. Ja kui nüüd toome paralleeli, sest et tegelikult eks see ideoloogiale tuginev protsess, mis algatati ju välismaa initsiatiivil ja meie Riigikogu liikmete kaasabil, oli üks esimene protsesse, mis siis üldse ju põhimõtteliselt käima läks ja see on nüüd nagu ka peegel edaspidises Eesti Vabariigi käitumises oma kodanike suhtes. Ja kui me nüüd hakkame vaatama üldiselt seda teemat laiali, siis noh, ja omandireformi aluspõhimõte ju, see oli vist ju 1991. aastal, võeti vastu seadus, et eluruumid ja noh, majad ja hooned tagastati endistele omanikele ja nende pärijatele. Ja vot see tekitaski sellise huvitava olukorra, kus paljud korterid olid, noh, ma ei ütleks, et hõivatud üürnikega ja kes olid sinna kokku kolinud nõukogude ajal. Vaata, nad ei olnud hõivanud neid kortereid, nad olid saanud need korterid riigi toel, riigi abil. Riik oli need korterid põhimõtteliselt ju neile andnud. Ja need sundüürnikeks nimetati ju neid ju sellepärast niimoodi, et nad jäid ju eraomandisse tagastatud korteritesse tahtmatult ja nende olukord oli väga ebamugav. Ja tegelikult see olukord oli ebamugav nii üürnikele kui ka üürile andjatele. Ja loomulikult siin üritati ka mingisugune mehhanism leida, kuidas neid niinimetatud sundüürnikke siis kaitsta. Aga 1992. aastal ja 1993. aastani kehtestati nüüd üürnikele tugev üürikaitse ja riiklikult oli reguleeritud üüripiir ja ka väga piiratud oli siis tollel hetkel väljatõstmise nagu võimalus.
et noh, nagu üritati põhimõtteliselt taastada mingit sotsiaalset õiglust ka nende inimeste suhtes, kes elasid siis niinimetatud tagastatud pindadel. ja kui läks lahti see suur erastamise laine üldse, siis need inimesed, kodanikud, kes elasid tagastatud pindadel, siis nendel puudus õigus erastada oma elamispind ja nad olid praktiliselt jäetud meelevalda. ja loomulikult aastal 2002 võeti ju vastu uus üüriseadus, mis liberaliseeris üürituru ja see üüripiirangud ju põhimõtteliselt kadusid. ja et see oli nüüd nagu natukene põhimõtteliselt halb. vaata, tegelikult oli niimoodi, et tegelikult päris täpselt ei teatagi, kui palju neid sundüürilisi siis tollel hetkel oli. Need arvud on väga varieeruvad ja andmed on väga erinevad ja ka noh, kuskil neid võis olla Eestis 90ndatel aastatel umbes 20 000 kuni 25 000 inimest, peret, kes olid siis noh, nagu täiesti ilma peal. ja muidugi see arv hakkas aastatega vähenema ja 2000. aastaks oli meil juba poole vähem, kus 8000 kuni 10 000 inimest olid veel kuskilt läbi nagu sundüürnikud ja paljud olid saanud asenduskorterid ja vaata, see aasta 2000 oli hästi huvitav. ma töötasin sellel ajal Tallinnas Nõmme sotsiaalmaja direktorina ja see sotsiaalmaja oli siis ka, et seal oli vist 36, kui ma nüüd täpselt oma mälu mind ei peta, sotsiaalkorterit ja väga paljud inimesed, kes siis vabastasid niinimetatud tagastatud korterid, need paigutaski linn elama sotsiaalmajja, sotsiaalkorteritesse. Need nimetati sotsiaalkorteriteks, aga no korteriks oli seda muidugi väga kohatu nimetada, sest tegelikult oli tegemist ühe toaga, millel oli sandsõlm ja väikene sisse ehitatud kööginurk. ja kui me võtame, et inimesed, kes elasid mitmetoalistes korterites, kellel oli vara kogutud aastate jooksul, siis põhimõtteliselt väga palju asju, mida saadi ära jagada, aga väga palju asju, ka nende jaoks kalleid ja olulisi asju, tuli visata lihtsalt prügimäele, sest sotsiaalmajja sai kaasa võtta ainult kõige hädapärasemad asjad, mis muidugi noh, nende inimesi tegelikult traumeeris ju põhimõtteliselt ju veel rohkem. ja muidugi ka riik üritas seda küsimust lahendada sellega, et andis ju põhimõtteliselt erastamisväärtpabereid nendele inimestele oma korterite eest. aga noh, et saada siis nagu kompensatsiooniks või võimalust, aga tegelikult see asi ei kukkunud sugugi hästi välja, sellepärast et seda riiklikku elamufondi, kuhu siis need sundüürnikud oleksid saanud noh, saadud paigutada või kuhu nad oleks saanud kolida, see oli nii armetult väikene, et põhimõtteliselt seda ei olnud olemas. ja kindlasti ka sellel perioodil tekkisid ka väga paljudel inimestel ju üürivõlad, siis kui põhimõtteliselt korteri omanikul oli õigus tõsta üürid sellisele tasemele, kus tal parasjagu endale meeldis ja pähe tuli. ja väga paljud inimesed jäid ju siis tänu sellele võlgu oma korterite eest. ja noh, siis üks väga, mis mina mäletan, üks selline huvitav äriidee oligi see, et tuldi inimese juurde, pandi leping laua peale, öeldi, et me kustutame teie võlad kõik, eks. aga sinna lepingusse oli väikese reaga kirjutatud, et kui me need võlad kustutame, siis annad selle korteri tagasi noh, rahulikult üle nende võlgade katteks ja praktiliselt selle lepingu alusel tekkis õigus võlgnik või siis sellel juhul juba võlad kustutanud inimene oma korterist välja tõsta ja seda tehti päris palju. tegelikult oli noh, nagu tegemist ju põhimõtteliselt kelmusega, aga noh, kes siis sellel ajal hoolis, siis sealt oligi selline põhimõte, et lollidelt tulebki kõik asjad ära võtta, et nad noh, kui on võimalik, siis tuleb võtta, see oligi see liberaalne kapitalism, mis meie ühiskonnas ju põhimõtteliselt sellel hetkel noh, nagu valitsema hakkas. ja noh, muidugi väga paljud on nüüd tõlgendanud või püüdnud selgitada või arvanud, et selle olukorra tekkimine ja riigipoolne käitumine sundüürnikega, et seda võiks tõlgendada nagu küüditamisena. no päris täpselt seda niimoodi samastada ei saa.
ja kindlasti kogeti tihti ka seda ebaõiglust ja olukord oli paljudel juhtudel ka inimeste jaoks väga traagiline. aga noh, küüditamine on juba natukene teise sisuga üritus. nii et ei viidud sunniviisiliselt kodust minema, ei saadetud Siberisse ega mõnda teise kohta, aga noh, sundüürnikud jäid küll väga keerulisse olukorda ja elades tagasi nendes majades ja kus nad polnud enam soovitud üürnikud, kuid nad ei olnud sunnitud riigi poolt vägivaldselt ümber asustatuma. no vaata, siin ongi selline huvitav paradoks nüüd, et kui luuakse tingimused, et inimene on sunnitud ise ära minema või viiakse ta püssimeestega koos minema, siis mida see inimese jaoks tegelikult sisuliselt muudab, eks. ainukene vahe on see, et ta võib jääda oma riigi piiridesse, kuigi ta jääb ilma kõigest, mis tal põhimõtteliselt on oma elu jooksul kogutud igal sellel inimesel, kes elas siis niinimetatud tagastatud korteris või tagastatud majas, oli ju ikkagi õiguspärane ootus normaalsele ja rahulikule noh, nagu elule. aga siis ta on ikkagi üsna sarnane sellele olukorrale nagu küüditamine, kuigi jah, neid ei saa nagu üks-ühele panna, et. ei, selles suhtes on muidugi õige, aga noh, vaata, siin oleme ka omal ajal püstitasime sellise küsimuse, et niinimetatud õigustatud omanikele tagastatud majade puhul ei arvestatud ju olukorda, et paljud neist olid omal ajal jäänud ju pankadele võlgu ja majad kuulusidki sisuliselt pankadele ja majad olid panditud nende laenude katteks, mida siis näiteks korteri üürimajade ehitamisel üldse noh, nagu tehti, sest et väga paljud, kes neid üürimaju ehitasid, neil omal nii palju kapitali ei olnud, nad võtsid panga käest võlgu, aga pärast siis 1991. aastal, kui alustati seda protsessi, siis riik ei hakanud hindama, eks ju, et millises finantsseisus vara oli enne võõrandamist. et oli see koormatud võlgadega või hüpoteekidega või pantidega. riigi eesmärk tollel hetkel, niimoodi me võime nimetada, oli taastada juriidiline omandiõigus ja noh, mitte korrigeerida kõiki neid majanduslikke suhteid, mis olid siis 40ndatel aastatel pooleli jäänud. ja noh, tegelikult ma saan ka sellest loogikast aru või püüan vähemalt aru saada, sellepärast et väga palju selliseid pankasid ja asutusi, kes olid siis investeerinud teatud kinnisvaraprojektidesse, polnud ju põhimõtteliselt noh, sisuliselt enam olemaski. ja noh, tagajärg oli ju täiesti selge, et seda ei saadudki teha ja palju lihtsam oli küsimus lahendada hoopis teistmoodi. ja noh, ütleme niimoodi, et aga väga paljud need tagastatud majad ju tollel ajal olid ääretult halvas seisus ja vajasid suuri investeeringuid. ja need pärijad ja noh, tavaliselt ei saanud üldse nende majadega hakkama, see oli ka selline paradoks. ja müüdi kiiresti edasi ja otsiti sobivaid investoreid ja noh, see tekitas ka väga palju tookord ühiskonnas pingeid, sest omanikud said küll oma varad tagasi, kuid ilma laenukoormuseta. aga needsamad uued üürnikud, eks ju, pidid kandma ju kogu eluaseme probleemide raskust. tähendab, et noh, siin tekitatigi ju väga suur sotsiaalne ebavõrdsus nende inimeste vahel. aga siin sihuke seadusemuudatus, see ju tõi esile ka sullerdamist kõvasti, ehk siis noh, fiktiivsed kuskilt sugulased tulid välja ja noh, nihukest asja välismaalt kuskilt. ja loomulikult, aga hakata vaatama, et kust see surve tuli. no väidetavalt kogu see poliitiline algatus tuli Eesti poliitiliselt eliidilt ja noh, niinimetatud, nagu nad tollel hetkel ju väga ilusasti ütlesid, et see erastamise protsess kui selline oli omal ajal ju erinevate poliitiliste jõudude kompromiss. ja noh, Eestis oli muidugi, mis oli noh, tugev soov tollel hetkel taastada Eesti Vabariigi järjepidevus, õiguslikult sama riik, mis oli enne 40. aastat ja moraalne õiguse põhimõte ja eraomand pidi tagastatama ja näidata seda kõigile, et nõukogude ajal oli see võõrandamine ebaseaduslik. aga noh, ühelt poolt, nagu ma sulle enne ütlesin, oli asi väga selge, et ühtedele loodi soodustused,
teised inimesed põhimõtteliselt kannatasid. Ja muidugi kindlasti ka ei saa jätta märkimata seda suurt rahvusvahelist survet, sellepärast et väga paljud, kes tahtsid siit vara tagasi saada, olid väliseestlased, kes sõna otseses mõttes mõjutasid meie poliitikaid ja poliitikut, et nad langetaksidki just põhimõtteliselt selliseid otsuseid. Ja muidugi sellel hetkel me küsisime ka ja küsime ka praegu, eks, et kas tegemist oli hoopis varjatud korruptsiooniga, sest et selliseid otsuseid langetati ja kas isiklik kasu sundis vastu võtma elanikele või rahvale vaenulikke otsuseid. Ja küsime ka siis niimoodi, et nagu sa ütled, et sahkerdamist, et kas sellel oli korruptsiooni elemente. Vaata, asja võid vaadata kahtepidi. Kas nüüd seadusandlikult eksisteerisid teatud korruptiivsed mõjutused või räägime siis üksikjuhtudest, kus paratamatult kasutati oma positsiooni, et saata kätte varasid ja selliseid juhtumeid oli täitsa palju. Sellepärast, et ma toon sulle ka ühe hästi omapärase näite, mis tollel ajal oli väga populaarne ja aktuaalne. Väga paljud niinimetatud riigistatud majad omal ajal, kas või Nõmmel näiteks eramud, mida riigistati ja need anti üle nõukogude ajal ministeeriumite bilanssi. Ja siis tekkiski selline ministeeriumi ametnike ja Tallinna linnavalitsuse vahel, võib-olla see oli mujal ka niimoodi, ma ei tea, aga mul on konkreetsed andmed Tallinna linna kohta, tekkis selline väga huvitav koostöö, kus otsiti see arhiividest välja need majad, millele ei olnud esitatud tagastamise taotlust, et väidetavalt nagu omanik ei olnud, aga nad olid ministeeriumi bilansis ja loomulikult meie juhtivatele poliitikutele, ministritele, linnavalitsuse kõrgetele ametnikel tekkis loomulikult mõte väga hästi teenida. Ja siis otsiti näiteks Ameerikast, leiti notarid, kes siis niinimetatud tõendasid või andsid notariaalse õiendi selle kohta, et on välja ilmunud mingisugused pärijad, kes siis volitasid koostöös kinnisvarafirmadele või andsid volitused kinnisvarafirmadele need küsimused siis ära lahendada. Ja loomulikult siis erastati siis need ministeeriumi bilansis olevad hooned võileiva hinna eest, sellepärast et näidati nende jääkmaksumused olematuks, nende füüsiline seis hästi niruks ja erastati võileiva hinna eest, tehti, kes siis võttis omale, kes tegi siis kohe kiiresti rahaks. Nii et selliseid juhtumeid oli kindlasti mitmeid, aga mina tean nagu väga konkreetseid inimesi ja väga konkreetseid case'i, kes niimoodi tegid ja kes niimoodi käitusid. Nii et tegelikult võib ütelda, et juba nende faktide teadmine, ilmsiks tulek annab olulise arvamuse või kinnitab oluliselt arvamust, et kogu see ideoloogiline baasalus, millele viidati, et see on nüüd meie riigi seisukohalt ääretult hea ja et on demokraatia taastamine ja nii edasi, et selle liikuma panevaks jõuks oli ikkagi tegelikult korruptiivne võimalus kasutada poliitilist jõudu isiklike hüvede saamiseks. Nimetame seda niimoodi kantseliitlikult ja väga rasket või väga peenelt, aga põhimõtteliselt nii ma seda näen. Kuigi öeldakse, et ei, seal ei olnud korruptsiooniga midagi pistmist, et võib-olla tõesti üksikjuhtudel ainult, et keegi seisis kuskil lähemal ja kellegi menetlust menetleti kiiremini ja lähedal seisvad inimesed said kiiremini ja paremini oma asjad korda ja see on selline, kindlasti ka seda esines, aga seda me ei saa vaadata kui ideoloogiliselt täiesti valet põhimõtteliselt sammu. Ja just nimelt mind häirib see, et vaata meie vabariigi põhiseaduses on välja toodud meie riigi eksisteerimise aluspõhimõtted ja on selgelt öeldud, et meie riik peab tuginema õigusele ja õiglusele. Ja ühelt poolt, kui me nüüd võtame, et õiglus on selline, et tõesti need varad, mis riigistati Vene võimu poolt või Nõukogude võimu poolt Eestis, et need anda inimestele tagasi, ma olen absoluutselt sellega nõus, ma üldse seda ei vaidlusta. Aga teine asi on see, et kui riik sellise otsuse langetas,
enne kui ta seda oleks hakanud ellu viima, oleks ta pidanud mõtlema ja kaaluma ja arvestama kõikide nende inimestega, kümnete tuhandete inimestega, kelle suhtes ei rakendatud seda riiklikku õiglust, mida nad oleksid pidanud või oleksid oodanud oma riigilt. Ja see on minu meelest kõige suurem Eesti riigi viga. Ja noh, nii nagu ma sulle ütlesin, see ideoloogiline õigluse mitterakendamine oma kodanike suhtes jätkub sellest samast 2000. aastast ja tänaseks võime öelda, oleme seda kõike tundnud oma isikliku kogemuse najal, et see jätkub aastast aastasse ja kestab tänaseni ja ma olen täiesti kindel, et see jätkub absoluutselt edasi, sellepärast et ega ilmaasjata ei öelda, et on esimene Eesti ja teine Eesti ja teine Eesti on see, kes siis on omadega ikkagi täiesti purgis. Ja vaata, mis ma veel selle peale tahan öelda, et kui nüüd näiteks riigi juhtkond, erinevad parteid, kes on meie riiki juhtinud ja valitsenud, on jõudnud oma majandamisega ja oma sellesama ideoloogiaga, millele tugines siis niinimetatud eraomandi küsimus ja korterite majade tagastamine ja kogu see ühiskondlik, majanduslik, poliitiline süsteem, mis meie riigis valitseb. Kui ta on viinud täna Eesti sellisesse olukorda, et riigikassat tuleb ainult tõsta või suurendada või täita maksude tõstmisega, siis ausalt öeldes need isikud, kes on seda riiki kõik need aastad juhtinud, on oma poliitiliste valikutega totaalselt läbi kukkunud. Ja ma üldse, jah, ma olen radikaalne ekstremist selles suhtes, et ma ei tunnista mingisugust ninnutamist ega nännutamist. Nende suhtes tuleks rakendada sundi ja lõpetada ära selline häma nagu mingisugust kollektiivsest poliitilisest vastutusest, mingisugust ideoloogiast, mingisugusest iseseisvumise baasalustest, mida me peame tegema, meie suveräänsusest ja mis iganes. Tegelikult on see kogu Eesti riigi sotsiaalmajanduslik poliitiline süsteem kokku kukkunud, kokku varisemas ja ta läheb keerisega allamäge. Ja võib ütelda, et kogu sellele kaosele, mis meie ühiskonnas täna valitseb, panigi aluse või võib ütelda niimoodi, et üheks oluliseks verstapostiks, üheks esimeseks verstapostiks ongi sundüürnike küsimus ja niinimetatud natsionaliseeritud varade tagasiandmine, mis jättis õigluse ainult ühele osale ühiskonnast, aga teist osa hakkas ta represseerima sõna otseses mõttes. Me võime öelda, et see termin on vale, selle all mõistetakse hoopis midagi muud, aga ei ole midagi hullemat kui varjatud riigi repressioon omaenda kodanike suhtes. Vot nii, mina arvan sellest asjast täpselt niimoodi. Selge, aga siinkohal Tõnu Kalvet tõi välja, tema oli siis, elas Kopli liinidel ja Kopli liinidel siis tehti sihuke erisus, et neid ei saanud erastada. Millest võis olla see tingitud? Mina ise näen seda, et sellest rahvast tahetigi Kopli liinidest lahti saada, et Kopli liinide maa on lihtsalt nii magus, et see kinnisvara, et see kilakola pealt. No aga taevas tule appi, kas sa tõesti kahtled, et see asi oleks võinud teistpidi olla? Kuskil laua taga istusid väga tähtsad inimesed, kellel oli võimalus otsustada, mõtlesid, et nii, sinna selle ahvikarja, kes seal elab, selle me puksime sealt välja, neil ei ole mitte midagi vaja, me paneme sinna käpa peale, mis sest, et me ei saa seda homme teha, me teeme seda kunagi, aga see haakub meie poliitilise agendaga, meie sooviga kontrollida, valitseda, jagada ja teie pärdikud tõmmake siit Kopli liinidelt nii kiiresti minema kui vähegi võimalik. Ja see ei puudutanud ainult Kopli liine. Usu, selliseid nüansse või selliseid võimalusi oli Eesti riigis, üle Eesti riigi väga palju. Aga Kopli liinid, jah, ma tean, ma mäletan seda, täpselt niimoodi oli. Ja Keskerakond muidugi püüdis vastu seista ja vastu hakata, aga üks väga oluline küsimus, miks Keskerakond ei saanud teha ja miks Keskerakond ei suutnud Eesti kodanike eest seista täpselt nii, nagu ta oleks tahtnud. Esiteks, tal puudus oma plaanide elluviimiseks normaalne ideoloogia, mida ühiskonnale tervikuna maha müüa.
sellepärast et mul on nii meeles, kuidas Edgar Savisaar peale valimisi, kui nad kaotasid Reformierakonnale, keda toetasid ka loomulikult välismaised jõud, kes kaotas ja ta paiskas ajalehte meeletu appihüüde Reformierakonna suunas, et ma olen nõus loobuma kõikidest oma põhimõtetest, võtke mind ainult valitsusse. loomulikult teda ei võetud, sellepärast et tema kontseptsioon, tema ideeline kontseptsioon riigi ja ühiskonna arengust ei haakunud liberaalse kapitalismi plaanide ja soovidega, sellepärast et see nägi ette Eesti riigi allutamist ja rahva orjastamist. Ja orjastama ei pea nii, nagu vanasti Roomas orjastati, et magasid peremehe ukse ees mati peal ja kett oli kaelas ja olid rääkiv tööriist. Täna orjastatakse sind väga paljude teiste, alates riigimaksudega, lõpetades pangalaenudega. Kui sa üldse elada tahad siin riigis, siis sa pead olema võlgu. Ja võlaorjus on vaata täpselt samasugune orjus, nagu omal ajal Vanas-Roomas olid inimesed orjastatud ja mitte ainult Vanas-Roomas. Ka meie demokraatia kandsis Ameerikas, kus oli ju lausa orjapidamise meka omal ajal, nii et noh, pole midagi. Inimkond on need haigused kõik üle elanud, aga kuhugi ei ole see kadunud. Ütleme niimoodi, et ajaga arenedes on orjastamine muutunud rafineeritumaks ja on muutunud nii huvitavaks, et sa oled ise õnnelik, et sa oled orjastatud, sellepärast et oled sa kuulnud ütlust, et me ei ole kunagi paremini elanud kui praegu. See tähendab seda, et olge õnnelik, et teil kuraditel hing veel üldse sees on. See on selle asja mõte ja kontseptsioon. Aga tõesti, ma ei taha minna oma poliitika kriitikaga nüüd sellest teemast nüüd väga kaugele välja, sest tegelikult niimoodi, kui me seda teemat edasi arendaksime, me võiksime homse õhtuni siin istuda ja rääkida. just täpselt, Harri. aga viimase küsimusena ma küsikski su käest veel seda, et kuidas sa näeksid, kui meil oleks ideaalne riik, kuidas ideaalselt siis saaks nende sundüürnikega asjad korda riigis, et see jama ära klaarida lõpuks? No tänase seisuga väidetavalt sundüürnike probleemi enam ei eksisteeri. See sundüürnike probleem on päevakorrast maas. Ja ma isegi ütleks, et see rong või laev või see lennuk on juba nagu praktiliselt ühiskonna jaoks läinud. Et ega siin enam midagi klaarida ei ole, sest me oleme arenenud vääralt hoopis teises suunas ja see olukord lihtsalt on nii, nagu ta on. Et me võime tahta, me võime tantsida, trummi lüüa ja käia kirikus, panna küünalt, aga midagi täna me enam muuta ei saa. Ja noh, kindlasti kohe. Nii et sellepärast ma ütlen sulle ausalt, täna enam pead ei vajaks, meil on palju suuremaid ja tõsisemaid probleeme, millega edasi minna. Nojah, plaan B ja meil Mihkel Johannes Paimla on võtnud selle nüüd südameasjaks, et üritada nüüd seda veel nii palju päästa, kui vähegi annab, kuigi jah, eks näha ole, kuhu me sellega nagu purjetame ja kuhumaani me jõuame. mu väga hea tuttav ütleb selle asja kohta niimoodi, et Eesti riigis saab muuta ainult kahe asjaga. Üks on leegiheitja ja teine on kuulipildaja. Muuga Eesti riigis ei ole võimalik enam mitte midagi saada, eriti siis, kui eksisteerivad e-valimised. jah, selge aga aitäh sulle. jah, võta heaks. aga Andres, on sul veel selle saate teemaga midagi öelda Eesti rahvale või paneme selle saate nüüd kenasti kokku? kõigile sugustele, kõigile deporteeritutele, et ärgem visakem püssi põõsasse, vaid võidelgem oma õiguste eest ja ärgem unustagem ära seda, mis meiega tehtud on. Ja juhul, kui me näeme sellist toetavat jõudu, kes siis on nõus meid aitama, siis tuleb tema selja taha koondada ennast ja koos me oleme palju-palju tugevamad kui üksi ja nii ongi. Nii et loodame parimat. Aitäh! aitäh ja nende ilusate sõnadega me lõpetamegi. Eesti.com ootab sisuloojaid, kontakte eesti.com. MTÜ Konservatiivne Eesti ootab toetuskõnesid telefonile 9999, kõne hinnaks 10 eurot võitluseks e-valimiste vastu.
Veebiraadio tegevust saab toetada rahalise panusega Konservatiivne Mõtiskleja OÜ kontole EE 927700771006835650 selgitusega annetus. Aitäh, kallid sõbrad, et meid kuulasite, järgmine kord taas teiega, siis juba uute teemadega. Saade kuulatav Spotify's ning YouTube'is, eesti.com ja Estonia First kanalis. Kindlasti külastage ka meie Patreoni fännilehte patreon.com veebiraadio või blurbay.com Maarjo Maripuu. Kõike head ja nägemist! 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 Kuulasite Veebiraadiot. Külastage kindlasti ka meie uudisteportaali www.eestieest.com. Meil on Eestile plaan B.